Komo enviado spesial pa islanan bes, representando Ministerio di Asuntunan Interior di Hulanda, nos a yuda organisá último un dia i mei un konferensha aki na Boneiru tokante e programanan espasial di Union Europeo i kiko e signifikashon di nan por ta pa nos islanan. Den e kuadro ei nos tabata tin diferente Personanan ku a hiba palabra, ku a mustra kiko nan por ofresé, tantu Union Europeo i tantu di diferente paisnan di na Europa i tambe den region, ku a mustra kiko e programa espasialnan aki di Union Europeo por signifiká pa nos islanan, no e islanan hulandes so, pero tur isla den region di Karibe i Latinoamerica. Ta asina ku Union Europeo ta ta buskando mas pa nan mustra nan posibilidatnan i yuda den e área aki i nos komo Boneiru a ofresé i duna e disponibilidat pa yuda organisá e konferensha aki ku tabata tin bishitantenan di tantu Europa komo islanan di region, islanan bisiña ku nan presensia den e sala aki ku asina a yuda aportá na un konferensha hopi eksitoso ku nos a tin un dia i mei. Naturalmente tin hopi preparashon andando biniendo na esaki i henter e konferensha aki naturalmente ta rondó di e stashon di Galileo ku ta bai ku ta den konstrukshon i ku lo wòrdu entregá i lo ta operashonal komienso di otro aña. Ta un paso hopi importante pa nos isla. Su signifikashon pa Union Europeo, pa mundu i pa region i mi ta spera ku Boneiru lo por sigui hasi bon uso di posibilidatnan ku ta presentá asin'aki i nos lo hasi nos parti tambe yudando Boneiru i otro islanan den Karibe pa yega na tipo di fasilidatnan asin'aki ku ta yuda e islanan mes i region i mundu en partikular. Señor Reina, kon importante e stashon aki ta pa nos isla Boneiru den e kaso aki? Mi por kategoris'é komo hopi importante. Antes, durante mi bishitanan na Bruselas, por ehèmpel, na Union Europeo, mi tin ku splika hopi na unda Boneiru ta. Awor aki mi ta djis splika nan ku kaminda bosnan stashon di Galileo ta i nan tin e. Durante e un dia i mei ku a pasa aki ta tin diferente mapa tambe ku a wòrdu presentá. Bo ta mira ku Boneiru literalmente ta riba mapa ku tin atenshon di Union Europeo. Pues, mi ta haña e stashon aki ta trese e atenshon nesesario kaminda nos tin ku us'é bon, desaroyá aktividat ekonómiko, konosementu, aktividatnan ku lo yuda engrandesé e desaroyo di nos isla Boneiru, su komunidat, nos hendenan i tambe henter e region di Karibe i Latinoamerika. Galileo ta un programa, un komponente di di e programa espasial di Union Europeo. Kaminda tin bintisinku satelit ku ta pasa rònt mundu i e satelitnan aki ta pone ta tainá nan pa marka tempu i posishon di ya di mundu. I na Boneiru e stashon ku ta bai tin ta e stashon mas básiko ku ta eksistí den e kategorianan di stashon ku tin i ta simplemente un reseptor tin kinanan ku kada ora ku un di e satelitnan ei pasa riba Boneiru nan ta manda un señal ku ta bisa ku ey mi ta ey mi ta bon nada no ta pasando dus esei ta e uniko stashon na e momento aki ku tin ku ta bai ta na Boneiru. Naturalmente si nos hasi nos máksimo esfuerso lo ta pa amplifiká E stashon aki pa asina por bin mas otro tipo di procesonan cu un stashon mucho mas grandi, mucho mas interesante cu ta duna perspectiva na Boneiru, bonerianonan, hobennan cu ke studia den sector di espacio por haci esai na Boneiru y for di Boneiru y tambe bin bek traha na Boneiru. Pues mi ta mir'é como un Un kos hopi importante ku nos islanan tin hasi bon uso di dje i asina probechá i saka lo máksimo probecho di dje.